Dobra, jedziemy. Witam was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Jak widzicie, jest mała zmiana. Kiedyś trzeba było już, mówię, do końca roku postaram się uporządkować niektóre... Jezu, przepraszam. Ale mi się chepło teraz. O Jezus. Przepraszam. Pierwszy raz mi się chepło po serku wiejskim. Witam was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj zagramy oczywiście Hogwarts Legacy. Już dzisiaj ostatnio mieliśmy prolog, żeśmy poznawali świat, żeśmy ciulali jakieś gobliny. Mek. Co to jest za opis? Ale sobie go pożyczę, jakaś go użyję. Jak widzicie, mamy już półeczkę z też geszynkami od Revesta i Fredki za mną. Muszę tak się schylić. Więc jest Gengar, są te Pikachu i ten. I tam w środku jeszcze będzie taki LED, ale to już będzie chyba na świątecznego live'a przyjdzie. Mam nadzieję. Więc będzie. Tak to będzie, moi drodzy. Więc mam nadzieję, że już się fajnie, okazale prezentuje. Cześć, Anna Fredkowska, oczywiście, witam, siemano Tymek. Witajcie serdecznie. No to co, to jedziemy zabieramy to i jedziemy Hogwarts Legacy. W Wiedźminie w ogóle dużo zrobiłem. Jakoś mi się podoba ta gra. Mam słabość do tej gry. Ale w Hogwarts... A nie, to nie to. Kurde, Hogwarts... Harry Potter i Komnata Tajemnic mi puścił. Ale to nie to. Hogwarts Legacy. Tam też w Hogwarts Legacy sobie pozwiedzałem. Mam 3. poziom. Niektóre takie zagadki po prostu właśnie z tym lustrem, co ostatnio z ich porobił. Nie zrobiłem żadnego zadania jakiegoś, że bez was. Ale po prostu pozwiedzałem sobie po lotach sobie po Hogwarcie trochę po to, żeby mógł się już mniej więcej teleportować w niektóre miejsca, bo to jest naprawdę epny plac. Więc tak to mniej więcej wygląda. To ja tutaj... A, bo tutaj robię. Jaki ryj! Idziemy. Oczywiście kontynuujemy jako Geralt Fred Gra. Jaki ryj, przepraszam. Ja się nie spodziewałem takiej mordy na sam początek. Co tam, jak tam u was? Możecie się paść. Witam. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i komentarza pod tym filmem, jak i łapy w górze na YouTube, do followka oczywiście na Twitchu, również do wsparcia kanału. Linki macie w opisie. Ja w ogóle jakaś z tych fest epnie polos. I zbieram jakieś pierdoły. No fajnie, ale czemu ja tego nie ma... No kurde, po obrazach będę ciulał. Czemu ja się nie mogę tu teleportować? Byłeś w Azkabanie? A, bo ty też grasz, tak? A, i powiedziałem, że ja chyba nie będę używał Awady Kadawry, bo mam lepszy pomysł na coś takiego. Umiem w sumie klasyczne. Hejka wszystkim. Cześć, to Wira, witaj bardzo serdecznie. Oczywiście ma twoje gogle. No kurde, patrz, no patrz, jeśli się obraca, jak jest kamera, to się obraca, patrzcie. Nie patrzy w kamerę. Dobra, będzie z niego aktor. No, tak się otwiera. Patrzcie, jak to wygląda, kur. Ładnie, ładnie. Wiecie, gdzie idę? Ja też nie, ale tu będzie Revelio. O, zbierzemy. Posąg klepie. Kelpie, wiem, kelpie. Posąg przedstawia kelpie, zniekształconego demona wodnego z Irlandii i Wielkiej Brytanii. Zwykle przyjmuje postać długowłosego konia, największy kelpie, jakiego kiedykolwiek notowano, to potwór z Loch Ness w Szkocji. No właśnie, nie wiem co z tymi skrzynkami jest, ale ogarniemy. Znaczy na pewno trzeba będzie, na pewno skradanie ogarniemy. Może wtedy, bo one jak mi widzą to ten. I tych skrzynek jest duży. Dupno Raiza, ja. Ale dostał heada. Chcesz ze mną pogadać? Chcesz ze mną zobaczyć? Wyciągnąć, pokażę ci moją różdżkę. Dobra.
Ten wazon mi się nie podoba. Coś tu jest. Ej, to jest hajziel. Kasę zebraliśmy. O, to są rysunki, patrzcie. Nie, przez... Skrzynki to zaklęcie kameleona. No właśnie, właśnie. To będziemy robić. Sorry, że mieliśmy zacząć fabułę, a ja zwiedzam haźle. Ale ja lubię eksplorować tak samo. W Wiedźminie mam cały rynsztunek gryfa. Tu coś pisze? No i to mi nie pokazuje i na raje. Lumos był... Taki korytarz. To czekaj, to znajdziemy takiego motylka. Gdzie jest taki korytarz? Nie tu. Tu będzie gdzieś. To będzie tutaj. Tylko gdzie? Fajnie właśnie niektóre rzeczy żyją, naprawdę, bardzo mi się to podoba. Lumos. Gdzieś tutaj będzie ten. Revelio. To są jakieś ruiny. Lumos. Otek, no Otek się pojawił. Na Wigilia będzie ten finał. Tak, żeście sobie zażyczyli. Yellow. Bo to już jest szafnięte, ale no, chcieliście na Wigilię. Chyciu się. I teraz Kai. Tu, nie? A. Jej! I 80 PD, super. Dane przewodnika w Hogwarcie. Mam już właśnie 3. poziom i tak dalej, ale jeszcze wielu rzeczy nie umiem. A tu i tu jest haziel. To jest dla Frel. Będziemy zwyrodnialcami. Co to jest? Ktoś tu tutaj zielarkę robi, patrzcie. Revelio. Spuszczamy haźle tak higienicznie po prostu. Zobacz. Umywalka sliteryjna. Jeden z miedzianych kranów jest pozornie zwykłej umywalki, to lecie dla dziewcząt. Wydrapany jest mały wążnik, jeszcze nie ustalił, co on oznacza. Ciekawe. Nie, ciekawe co tam jest. Higiena. Bo to był ten. To był ten kran, ale tutaj chyba się komnata tajemnic nie otworzy. Dobra. Bardzo mi się podoba, jak on loto. No serio, on leci? Jakby go mieli zaraz zatłuc, ty. Jeruna! On to otworzył, ale nie mogę. Będziemy musieli... No, punktu umiejętności. Jak to jest otwartość, jak spuszczasz, dokładnie.
Ale nauczymy się zaklęć, bo troszeczkę właśnie zrobiłem nowych, Revelio. że tak powiem. To też jest haziel. Coś tam usłyszałem, no ale dobra. Wejdziemy do teleportu i robimy zadania. Ja chciałem wam pokazać, że naprawdę no, dużo eksplorowałem tego świata. Byłem i w domu Gryffindora, i właśnie w Slytherinie, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czasami się to nie otwiera. To mnie irytuje. Tu byłem, tu pamiętam. Tam jest chyba wróżbiarstwo, z tego co pamiętam. Revelio. Tak? Tak, tam jest wróżbiarstwo. Dobra, ja szukam po prostu... A, no tu byliśmy. Czyli wiemy, gdzie jesteśmy. Dobra, jest dobrze. Dobrze, na mapie? No to jest kurde zmienić. A, mogę przez mapę się zmienić, dobra. Dobra. Zwiedzamy. Na Epiku jest za darmo w ogóle ten Hogwarts Legacy, więc jak chcecie też zagrać, to śmiało zapraszam. No właśnie, no a w Wiedźminie zrobiłem cały ten Gryfa, poszedłem do Nowigradu i tak dalej, ale będziemy Nowigrad zwiedzać, mi się bardzo podoba. Zuzamen w sobotę, też na świątecznym live'ie, którego serdecznie zapraszam, o 18. Z nagrodami już przyszły. Kurde, Rudy wygrywa. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Jak on wygląda? Now, Tak, sobota 18. asking yourself how an old woman like me single-handedly took Będzie on gry z widzami, będą chyba o 20 startną. and lived to I będzie plan, i będziecie też wybierać, co będziemy robić. knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned. Leviosa, nie Leviosa, dokładnie. A, tą różdżką. Jej. Levioso. Levioso. U nas chyba w polskim było Leviosa, albo nie wiem, kurde. Akcent musi być, dokładnie. Let's try something a little larger. Ale rozdaję po kątach. Wiesz co, to inne zaklęcie. A, no właśnie, no dobra. To dobrze wiedzieć. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so often. Good. Now, well done. Jak mógł, to już kadawry bym rzucał, ale... Good. But the best way Kto mi to teraz practice dzwoni? dueling. We'll start with you two.
to. Duelists, take your marks. Zapraszam. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Czekaj, nie. This should be easy. Dobra, teraz jedziemy. Co mam robić? How's the view? Lucky. Nothing lucky about it. Good form. I know. Potato. Tego. Excellent. Stupid one. Levioso. Class, I hope you were paying attention. That is how you cast Levioso. Wywaliłem go... Co? Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Co za fiflok? Nie wiem, o zero. I put you on the spot, Masakracja, dokładnie. and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Dobra, ja mam taką taktykę, że wszystkich rozwala. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. No i super, będziemy dodatkowe zadania robić. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. O, taki fajny idzie, że mam z nim... Nice work. Siema frajerze, wywalić ci kloca? No pewnie. Everyone will be talking about it. Wszyscy będą o tym klachoć. Ja, dobrześmy się ciulali. It felt more like Ciulali? fooling an expert. Myślę, że mi na ciulos tak, że mnie muter nie poznał. Expect a new student to be Myślę, że twoja różka je bardziej rubo. Then again, perhaps this will- Ale niestety mój unkel cię przerastał. Co? Jako? Co? A może nie był pierwszy... Nie wiem, że paczkę różki nie zmieniła co. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be quiet if you like, but I know better. Magic A chcecie po requires śląsku tłumaczenie, to napiszcie. talent. You know, you might Na be żywo. a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Są masoni. Brzmi intrygują. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library. Ja, dobra. You just have to be clever enough. Ty, nie możesz dać się chycić bez ta baba. Thank you, Sebastian. Dzięki Sebe. Never mind. Good. Będę miał cię w Pleasure życiu. chatting with you. Fajnie się z tą klachało. See you soon. Jak jest teraz cię obejrza, We'll see if your performance czekaj, może jak nie today tutaj zobaczymy, czy to się... actual Obejrzymy, czy ci następny raz tak gryf nie pociśnie. tower entrance. If Szukaj ludzka. No nie, no troszeczkę za szybko gadają, żebym ja to przetłumaczył. Nawet jak to jest po polsku. I będziemy mieć 4. poziom, czy nie? Zresztą poklachamy. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Spoklachać ty. Hehehe. To się kukosz. Sorry. You drilled Sebastian. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not Uh, the other ale- way round. Kogo to obchodzi, ty nie powiedz. Oh, I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Proszę. No kurde. Nie, musimy się tych zaknieć pouczyć, dobra. Następny. Ale jak on biega, ja nie mogę kukać na to, jak on biega. To jest przehit, dobra.
Lecimy na drugie zadanie główne. I najbliższe Jestem w tym samym miejscu, nie? Coś się spartoliło. Patrzcie jak zacinał. O Jezus Maria. Chyba obejrzymy jak będzie. Ja. Czekaj, ja muszę iść na wierzch. While I remember, don't forget to give me that. No i super, mamy motylkację, mamy szmater lokację, no ściągnie. Dziwnie to brzmi. Jak widzicie, był jak u Golocza, jak wyglądam? Znaczy, od 1 do 2. Dzisiaj mam dobry humor. Dzisiaj mam... Grajfa. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't. The last time I was a dog, Madam Green had. Siema! Dobra, co będę umiał, to będę ten... Piknął. Dziękuję bardzo. A bo to duch prowadzi, no. Here. Behind you. There is an open seat here. Ty, pójdź sam! Thank you. Hello, I am Nettie. Ty jest So Nettie. you are the new student. Ty jest nowy synek, ja? Professor Masz jako Ferela? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold. Dobra, jak ktoś będzie miał jakąś charyzmę, to nie będę ten... Right. Now, everyone, please open your textbooks to page 5. Otwieraj buchy na 517. Before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charm? Słuchaj, Anyone? opisz mi swojego fifloka. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. Nie będę go parodiował, bo jest dobry. You all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Nasz bohater się w ogóle nie wyróżnia. It's Pośród tłumy. dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you Przewajdź so siebie believe rąk they parę. are, and take turns summoning them. A, czyli serwowania będę się uczyć w siatce. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Czemu wszyscy są za biurkami, a my stoimy? To jest dyskryminacja. Dobra, jedziemy. Hop. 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 Akio. Akio. That is not bad. Tyś jest bezgryfny. Swift learner. Wartko się uczysz, hopie. A lot of potential. Możesz grajpa do tego. Ale musisz mieć trochę więcej praktyki. Keep at it. Dowej, rychtuj to. Możesz pani oranie zara przyrównać. Nie, nie zamienię literek z oranie na inne. We might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Ale też szczerze, to jest nauczyciel z pasją. Może trochę nie, ale tacy ludzie są najlepsi. Są nauczycielami z pasji, a nie są z powołania, ale z pasji, a nie z tego, że muszą. Mieliście takiego nauczyciela? To możecie napisać. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
A czy to ma atest unijny? A, my wiem w co będziemy grać. We have our newest student start us off. To w 2 ognie będziemy grać. Nie miałeś takiego. No to... Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your... That's it! Not to worry. Aha. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of... Very good! Stay focused. Splendid! Don't lose your composure. Very good! Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. A ja nie wiem kiedy mam to puścić. Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Ty, Onaj. On up. Chcesz mu poturlać bale? You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. O Jezus Maria, ale to trzeba puścić czy co? Let us see this. Ciekawa gra. Geralt. Aj, prawda, bo już go ogarnąłem. Ale ona jest dobra w to. There we go. Ej. Nicely done. Here we go. No jak ja to mam wygrać? That is how it's done. Chyba, że tak. Accio. Dogrywka, nie? Nie przegrałeś. Let us make this a bit more interesting, shall we? Będzie druga runda, dobra. No to fajnie, jak ja jestem drugi, to mogę ściepować jej bale. O. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Wiesz, tak przegrywacie i awadą ci się piecie. Będę ciepał balą. Będzie się ciepej balą. No ładnie, dobra. Czekaj, to trzeba kąt odpowiednio obrać. To się tak cieszysz ty. Ale to spartoliłem, Jezus Maria. Chciałem za wcześnie. Mogę zrestartować? Let us see this. No kurde, zasłaniasz mi. Be sharp. Nie wygram tego. Ja mogę zremisować jeszcze. Done. A, jeszcze spartoliłem. Ja jest 50. Very good. Ale beka. Wygrałem! Co ty gadasz? Na żółtym pusie. A, lekko, hopie. Very good, both of you. Dziękuję. Well done. Szkoda, że teraz nie ma rozmowy z nią. Ale tak ci bala przefertolił. Do tej freli i się, ale tak... Chcesz ino bala okulać? To pójdź do mnie do izby. Gather your things on the way out. Jak jest i się przez głupie. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Ja, dziołcha, jest taki gryfny synek, wszystko umie. Appreciate your confidence. Mmm. I transferred here Dzisiaj from widzę, że ci jest fajny synek. fourth year. My mother
mother received an offer. Moja muter gadała, że będzie mi wróżyła z fusów, wiesz? I powiedziała mi, że znajdę takiego gryfnego synka jak ty z takimi zielonymi augenami. Country. Jak jest duże. Jak epnuje ta twoja Uganda? Wagadu. Opie, to nie Ugandoa, to je Ugandugu. To jest taka szkoła specjalna w Toszku. Bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating. Ale kurde, jest zbyt epno. No, przypiali mnie pasami i wiesz jak to jest. Od razu dywieli. Czekaj, będziemy dalej. Dobra, jak te szule to wygląda tam? Its address is No słuchaj, fest fajnie, no mają takie białe kaftany, takie pasy i możesz gadać z wymyślonymi kamratami. I remember the Ja pamiętam swojego, miałem takiego niebieskiego i nazwałem go hardly make out. Niebieskie Bale. And then it just Ale potem uciekł go, jak za bardzo go ukulałach, jeżeli wiesz o czym ja godam. seemed to be W ogóle nie czytam co ona goda, sorry. A te pasy to macie kaj z Ugandy czy kaj z Ameryki? most Nie wiem sam, Pieruna. Pamiętam ino jak była bardzo przywiązana do swojego łóżka i to pasami takimi specjalnymi. Co ty to robisz? Byłeś przywiązana do łóżka? Ja! I find Pezek spała tam. to be much more Pater mi godał kiedyś, żeby się nigdy nie poddawała i żeby spała jak najwięcej. than want. Kiedy z muter klaskali w sypialni. Nie wiem o co im chodziło, ale pewnie oglądali jakieś seriale. Seems very dramatic. Nie no, super, żeś mi go oglądała o Toszku. Mam nadzieję, że kiedyś tam wrócisz. Ja też tak myślę. Wagadu. Tata powiedział, że kiedyś tam wrócę, jak go jeszcze raz obejrzę, jak będzie klaską. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Can use Accio arguments, if you're so inclined. A word be using it for clothing. To by się na rolkę nadawał. You wanted to speak with me, Professor. Ty chciałeś ze mną klachać. Ja! I trust your first charms lesson lived up to expectation. Ja, słuchaj. An outdoor A dobra, competition. nie, za szybko tu trochę. Exactly the lesson I was Nie, bo ja już muszę czytać, co oni chcą ode mnie. In the expected. You did well, managing to best as gifted. Żeś gryfnie, żeś zaorał tą Orai. I enjoyed the match. Miss Onai is always Ona nigdy nie odpuszcza, szczególnie w klaskaniu. sense that Ona jest jakimś fanem Rubika. distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you A, jest Weasley, ta Rudo Freda mi gadała, że może jakiś specjalny tok nauczania iOS albo special assignment that I KGB, nie wiadomo. for you. iOS albo jakiś KGB, nie wiadomo. Co dupny miesiączek klepsik, dokładnie. Ja już mam 4. poziom, ale z tymi punktami nie wiem co mam robić. Tykają, nie. Dobra, mamy już Accio, mamy... gadać. Co? Odwrócenie misji? Whilst I'm impressed by your one work, I would suggest you set your Czekajcie, bo to jest wyposażenie, mapa, misje. Weasley po zajęciach. Nie bądź wyrywny. Nie jest tak, nie jest tak. Idziemy na ten sekret. Dobra, teraz Kai idziemy, czekajcie. Nie, dobra. Idziemy Weasley po zajęciach, do niej pójdziemy, czy idziemy na skrzyżowanie różdżki. Weasley po zajęciach. Idziemy na skrzyżowanie naszych różdżek do Weasley po zajęciach. Idź do starej, dobra, idę. Ale do starej, nie no, do krzyżuj mohery, dokładnie. further from your professor. No to mam iść, czekaj, bo już kupiałem. To mam iść do Weasley, czy krzyżować swoje różdżki z Malfoyem? Hello. How was your first Spotka się z Weasley, a potem takie... No dokładnie. Nie no, pójdziemy do Weasley już. Zobaczcie sobie... Fajnie, bo mi się podoba, że te żółty mi prowadzi, a wy sobie możecie tutaj... zwiedzać, zobaczyć jak to fajnie wygląda. Te globusy trzeba poobracać.
Mamy się bawić różdżką Malfoja. Dobra, to pójdziemy się pobawić różdżką Malfoja sobie, no. Jak powiedział. Ale takie coś fajne, to jest naprawdę bardzo fajne i praktyczne. Protego! Na co się kukusz? Strach cię odbicia? Chciałbyś, no dokładnie. Ja jestem Draco Malfoy. Pragnę cię. To jest zawarte. A, Irytek! Watch yourself. Toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As Revelio. long as we're only one time per week, I can plunge the boy's lavender. Nawiedzona toaleta, o. To jest ulubione miejsce żartów Irytka. These peas will make me late. To jest poltergeist. Stop me, did rancorous carp sought to On trap robi me tylko inside kawały. the jar. But he failed, as did his containment charms. O, już mnie tralala. Naprawdę ta seria idzie w złym kierunku, powiem. Ładnie to wygląda, nie? Może to nie jest taki hit jak w God of Warze, ale też ładnie. Glad you could make it. Lucan's just over there. Ej, tutaj jest coś. Revelio. Tu jest ten znak i teraz nie wiem, co ja mam Lumos dać? Lumos. Nie wiem, co to jest, ale potem to zrobię. Can I help you? Ty, masz fajne kudły, mogę cię pomasować. Sebastian vouchers for you. That's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. Do you Nie bych skrzyżował z tobą różdżkę, ale jest trochę za mody. Nie, dobra, nie idziemy. really impress Sebastian? Nie. Oczywiście nie. Nie, bo dzięki skrzyżowaniu w takim klubie będę wejście tylko zaproszenia, więc musiałeś zrobić wrażenie na Sebastianie. I seem to have a knack for dueling. Tak za jego ciulną, że mu wylew. How does cross wands work exactly? Jak właściwie działają skrzyżowane różdżki? And whoever is still standing in the Mam bardzo dobre pytania. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. Ja nie wiem, na co wy chcecie tam jakie pojedynki są, nie? The winner is awarded a prize. Interested? Coś czuję, że Carl Johnson ma wielką przewagę w różdżkach. To co, dołączamy, nie? Do klubu. Of course. Szkody górniczej przy tym to małe piwo. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, Na początku dostajesz Sebastianem. Możesz własnego synka tu przyprowadzić i możemy się krzyżować na 4 różdżki, wiesz o co chodzi. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Zaraz zobaczę, jak odpalasz moją fajerwerkę. Ja was przepraszam, ale to pasuje strasznie. Czekaj. O kurde, to będzie... No dobra, no nauka, nie? There goes my way. To wszystkich by wciągnąłem. Protego! A, skrzynką mogę, no dobra. Dobra, ja na razie podstawowe mechaniki muszę ogarnąć. Sebastian wasn't wrong about you. Sebastian Gudu, że masz epnoruszka. But keep this up, and you could be the next school champion. Będziesz nowym mistrzem szkoły w skrzyżowaniu różdżek. Gratulacje. It takes time to organize these duels, but check with Wtedy nawet ta frela do ciebie pójdzie stożka. lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again.
Levioso. Revelio. Z tym się coś zrobi, no ale nie teraz pewnie. Dobra. To idziemy teraz po zajęciach do pani Weasley, tak? Bombarda, ale ja nie mam bombardy. A, bombarda potrzebna do tego, dobra, dzięki. No ale to jeszcze po lekku jestem, dopiero zaczynamy. Na starcie musieliśmy skrzyżować różdżki. Myśli po zajęciach. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Jak ci się krzyżowało różdżki? Może chcesz moją? Wejść w komnatę tajemnic. They did. Jakiego I przepraszam. heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more. Co ty to robisz? I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra. Dobra, to jest główna assignments. fabuła, muszę to przynajmniej zrozumieć. Professor Ronan. Ja, on jest mi o tym klachą. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Czy będzie się ze mną krzyżował różdżkami? The Hogsmeade I mentioned earlier. We've arranged to replace the supplies lost dobra, on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. To też źle You brzmi. managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Super, plus 7. Czekaj, o sklepie z eliksirami. Słuchamy, też czytamy. Tell me more about the potions. shall Godaj mi coś o tej gorzole. Children's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Okay. Jak coś, jak będzie jakaś główna fabuła, to będę parodiował tylko naszego. Czyje magiczny wzór na zwiększenie różdżki? Professor, what is it? A spellcraft Hej, gorzelnik. is a recipe of sorts used when conjuring objects. Znaczy i rapery, I o can coś takiego. explain more about them when you begin Aha, working teraz with mutacja. Transfiguration magic. Ty, tu jest sklep u Benka. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him here. Reparro, sorry. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. O, widzę, że ty lubisz różdżkę Ollivandera, dobrze. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. No to z kim idziemy? Z Nati czy z Sebastianem? Bo Sebastianowi... No bo tak, Sebastianowi żeśmy złamali różdżkę przy ostatnim kontakcie, a Nati jest stożka. Z kim idziemy? Ale wam wybór dałem. Ja bym bardziej poszedł z Nati. Na pokornej ubęka na przekątnej sklep z różdżkami prosto stożka. No, z Nati bawiłeś się balami, a z Sebastianem w różdżku.
My nie skończymy tej gry. No słuchaj, no ale Różka już jest zmęczona, idziemy z Nati. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. Ja. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right O, jest jakiś teofil, dobra. Theophilus Harlow. Biedne bale, no. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. Ja może to zaceniem szybciej skończyć, tym szybciej najpierw się piwa kromego po... Ale co to jest za promocja gorzoły? No jakie piwo, woda denaturat? A najgorsze to, że ja to parodiuję, oni na serio tego dają. Porażenie z profesorem Ronem, by otrzymać pierwsze zadanie. Zadanie to rodzaj misji, które otrzymasz od profesora Hogwartu. Do ukończenia zdobywasz nowe zaklęcia. Nagrodą za ukończenie pierwszego zadania zaklęcie Reperio, potrzebne do wykonania innych misji. Okej. To Nadia się bawiła balami nad tym różdżką. Czekajcie, no to... ale zobaczmy, co mamy jeszcze do roboty. A, to już mieliśmy, to widzieliśmy, no bo tu nic nie mamy. Kolekcje to mamy jakieś, mamy dużo takich pierdół. O, na przykład coś takiego znalazłem. Strój dla wyrafinowanych i dostojnych osób. Za zagadki pustej ramy obrazu. A, no dobra. No i tutaj dostaliśmy jakieś takie, wiecie, możemy się też łoblec w jakieś dziwne rzeczy. Pasiasto ubrane noszące przy tych, którzy zostali skazani na życie w beznadziei i rozpaczy. Może to oblecemy. Beboki to potwory czy duchy? Ogólnie to potwory, ale duchy też się pod to zalicza. Znaczy bebok to jest niby potwór ogólnie, ale tak też można klachować na duchy. Tutaj mamy różowe bryle. Kapelusz, no to jest kapelusz, wygląda jak rosyjski kaszkiet, ty. Dobra, Tam srogie boboki będą się ciulać, no to git. Misje, a co to jest? Dobra. Ale jacht. Sowia poczta, czy coś mamy w poczcie? Brak sowiej poczty, dobra. Witaj w Hogsmeade. To idziemy do profesora Ronena. Roena. O Jezu, mi się odbija, przepraszam. Honestly. A, ty tu jesteś. There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Chcesz mnie nauczyć nowego zaklęcia. Useful one at that. The mending charm repair. Słuchaj, będziesz na budowie robił. Makes a broken object good as new in the blink of an eye. Potrzebuję przeciepnąć 30 pustaków. Muszę się przydą. No hopie, no pewnie. Jak będziesz robił 3 godziny netto za godzinę, za pół godziny, to tym bardziej. Inni też się zgodzili, żebyś ciepał te pustaki, bo reszta na betoniarce robi, wiesz o co chodzi. Tutaj najpierw idziesz i robisz zaprawa, potem wciepujesz tam wapno gaszone i wsadzasz tam giry. Co ja dzisiaj torbia, to ja nie wiem.
A po piorunem mam tam giry wciepywać. To learn Reparo. No No, lesson or lecture can Chłopie, jak obejrzysz, to ci będziesz miał nogi z betonu. Obejrzysz, chłopie, będziesz mógł Such experience is invaluable. skokać po kapuście tak, że się skisi. Chłopie, chyba wczoraj. I'll start on the task right away, Professor. Co ja dzisiaj torbię? Ja was przepraszam. Ale takie głupoty opowiadam dzisiaj. Będziesz u kapusta kisić, tak? Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience. This is the right area. A ja już ją widziałem kiedyś. Pages. Jak ja to mam chycić? Aha, na Akio. Ale mnie to wnerwia. Na czwórce to mam. Jak ja to chycił? Kaj ty mnie prowadzi do mapa. A flying page must be around here somewhere. O, i Rytek się tu pojawi. Only a new student were to help me with my sad predicament. Are you Siemo Frela. Don't you know who I am? Ty Jezek nie wiesz kim Jezek jest. Jezek tako Frela. Everyone in school hates for no reason. Nikt mnie nie lubi. No nie dziwię się. Why? Masz Because metr Hogwarts 14. is full of bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst. Jakiś paciulok mnie cały czas szteruje. I wanted to make some new Chętnie bych mu friends. przyciulała, ale widzę, że ma większą różdżkę ode mnie. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Wiesz co to są gargulki? Like Mogę ci pokazać, jak ty mi pokażesz kulki. Przepraszam. With a foul-smelling liquid. Nie, mnie zbanują za to. Gobstones? No, powiem ci, jestem fanem smurfów. Tak, a potem mój klakier może wydrapać coś na plecach, jak chcesz. Jezus Maria. Jak na ciebie zasyczy, to cię nie puści ze smyczy. Dobra, ale tak ogólnie to musimy gargulki jej ogarnąć, nie? Ci nie zabrali mojego ruchu, ukryli wysoko w położonych miejscach na terenie całej szkoły. Też bym tak zrobił, też bym tak zrobił. Rather an overreaction. Dobra, no, nie będziemy mili, no. Same tego nie chyca. Ale ty jest wyższy, a po drugie masz taboret, więc jak chycisz jakiegoś gargulca, to możesz mi go przyprowadzić, a ja go wypucuję. Ty, a może jakąś drabiną, albo kaj to na sztokach leży? Spots? Ja miała kiedyś taką, wiesz? Ale przydało mi się to na budowie u tego hopa, co mieszam beton. Haven't you any friends at school? A czym mieszałaś ten beton? No głową, tak jak kiedyś mieszała Bigos z takim orłem po Siemianowicach. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my O gobstones, Jezu. do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Ja się dzisiaj... Znajdź gargulki. W życiu mam jej te... Na czwórce, nie? Ale tak jest dobry. Nie, czekajcie. Nie, ja chcę to. Zadania. Misje. Levioso,
Lumos. Accio. Przynajmniej te drzwi tutaj wam. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Dobra, w życiu to mam. The preliminary. I can To siema, znalazłem babę, co miesza bigos głową. Co ty to robisz? To jest ta z Siemianowic. Sorry, że Siemianowice tu wiro, ale tak tam, to tam było, nie? W Siemianowicach to było. Be deliberate in your enunciation and movements. Teraz cię naucza, See some vigor. Now, żebyś naprawił to, co ja sobie zwalił. remember, your wand is a conduit of your magic. Oby, jak tak ostatnio machał różką. Mamy raperio, super. Będę ważył wodzione, no pewnie. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue. In Ja sobie chyba zrobię na rolki, będę wrzucał na TikToka te moje gotki, co ja tutaj walę w tym. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Tu można kociki halać. Nawet mruczą. Jeszcze raz. Jak mruczy mi. No to ostatni raz. Halenie kocika. Dobra, mamy Revelio. Reperio całego domu. Z tobą się można klać, nie? Czy co? Dobra, to co? Będziemy te gargulce zbierać od tej freli, co? Uchwyty różdżek. No, Pieruna wie co to jest, ale jedziemy. Kocika albo hałok. To nowy standard w grach nowej generacji. Dokładnie, to musi być. No ale żebyś wiedział to, Wiro. To można chyba naprawić. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Chyba jakoś pociulało, że ja bym tak to... Chyba takie... Wiesz co? Czekaj, to się na co? Na czwórce, nie? No już 5. poziom mam te. My friends and I lose track of the time whenever we're at Free Broomstick. Revelio Jakio. Revelio. Ale co Revelio Jakio? Aha, dobra, już wiem. Wiem o czym mówisz. A tu też jest jakiś pieron dla toho, pamiętam. Znaczy jakiś papier, idź za kropkami na mapie. No wiem właśnie. Ale... Tu? Ja tu. Siema Heniu. Runa. Suń się, teraz ja lecę. Revelio. Siemano, jest orzeł? Orzeł! Cebularz się tak przyniósł. To wie, ten wie. Madame Kagawa said he's never seen anyone with such form.
Tam iść na dół. To mnie cygani. Wstaw o balach i różce, tak. Wstawię, wstawię. Na chwilę to poucinam to. Ale język... Nie no, zaro. Keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. No właśnie... Revelio. Gdzie jest co wyżej? Kurde, nie umiesz przyzwyczaić do tych schodów tu. Ja bym chciał się właśnie nauczyć skradania. Przede wszystkim. Znaczy maskowania, nie? Wiem z tego serię Assassin's Creed. Jeszcze wyżej musisz. O ty o, urwiesz mnie od internetu. Jak ja mam jeszcze tam iść wyżej? No też chcę wam pokazać, ja tu byłem, ja tu zwiedzałem. Keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. To widziałem. Izba pamięci. Stronę przewodnika w Hogwarcie. My little sisters will be so happy to see me over the holidays. They madly tried to cast spells. I one jakaś tu będą miała po prostu, dobra. No czekajcie, bo zaraz ogarnę. Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tu coś było. Dobra, znajdziemy te kulki i potem pójdziemy dalej, ja? Łukaj wyżej. Ja, już kto chycił. No raz wiem jak to wygląda, to jest pół biedy, to jest to git, nie? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. A... Kurka, flag, muszę iść na wierzch. Ale to jest ta bombarda. Jak tu się idzie na wierzch? Jasny grzybie, muszę iść tu na wierzch, ale to muszę iść... Albo tu? O, czekajcie, stąd będzie. No, jest, udało się. Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Dobra. Dobra.
Pozbieramy bale, bo dzisiaj już jedna frela na to wymęczyła i pojedziemy do Hogsmeade chyba. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. A, tutaj jest. A mogę jak zrobić F zbierz? Well, that's one of Zenobia's gobstones. A, to ja nie muszę używać See what tego. the fuss is about. A, mamy połowa. To co, potem cisnemy z tym? Cisnemy normalnie z fabułą, nie? Revelio. A właśnie, to jest to co. Dobra. Wiecie. Revelio. Przez ścianę to się nie udało. Nie, to ja po prostu wyżej, dobra. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. No wiem. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Dobra. Ale nie jest podejrzany, jak już sznupiesz za czymś po całym zamku i rzucasz zaklęcia na korytarz. W ogóle. No co robisz? Nic, nic. A, dobra, to spoko. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Accio. Just one more gobstone. Dobrze, że Jacek tutaj połaził trochę między tym, między live'ami i mogłem, wiecie, te teleporty chycić. Chciałem jeszcze... Keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Wrócimy do Zenobii. Ja chciałem mapę, okej, mapa tu jest. Tak było niebezpiecznie, że normalny człowiek mógłby już dawno do prokuratora dać na szkole, dokładnie. Teraz nie wiem, Kaj, ale tu pójdziemy. Dobra, idziemy dawać te bale. Pójdziemy oddać bale tej freli. Ktoś chce klachać, no dobra. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstone. Elozje Zenobia. I found all your gobstones. Mam wszystkie twoje bale. Co ty to robisz? I didn't think it was possible. Coś tu odciulał. However did you do it? Common Normalnie sense jak szukał bal, my ich dwie ze sobą i podmieniłeś. May I have my gobstones back? Ta, weź mi to oddasz. Nie, ja chyba zatrzymam. Nie no, oddamy. Of course. Ja, mąż, popiorona mi tyle bali. Oh, how Ja, bo ja lubię w snookera szpilać, ale nie mam nasztrygowanego kija, now that I have a all końcówka trzeba zawsze kredą I wonder if anyone przemasować, jeżeli wiesz o czym godą. Nie mam żadnego pojęcia, o jakiej ty kredzie godosz. in the back.
Mamy 18 wiek, a nie rekredy. We'll have so much fun together. Ja do owej płci się razem pobawimy z moim klakierem. Won't include me. Very well. Będziesz moim gargamerem, a ja będziesz mi godał, jak nienawidzisz smurfów. Reportaże to było uwaga, dokładnie, tak by było. Pusty poziom mamy. Nie wiem, jak mam umiejętności szlifować. O, kostucha. Dobra, to idziemy z główną farzymą, ale tu jest ktoś, kto coś klachoć. Revelio. Ale tu jest jakaś chmurka. Czemu ja tego nie mogę? Nieodpowiedzialny dyrektor szkoły trzyma w piwnicy trójgłowego psa. Ale ja uwielbiałem takie fejkowe niby... Co to jest? Aneks biblioteki? To sobie potem zrobię off stream. Ale... Bo jak to było? Niby takie fejkowe gadety, taka odwrotna ten, że jest... Jak to było? Nieobliczalny dyrektor szkoły w Hogwarcie znów wykorzystuje swoje kontakty, aby znęcać się nad Harrym. Było taki opis każdej części. Znaczy możemy to znaleźć po tym, po live'ie, dobra? Poszukamy tego. Hello, looking for me? Nie. Natty, I hope I Siema. haven't kept you waiting long. Okulamy znowu bale? Professor Nie. Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. Pójdziemy do Hogsmeade. You must be eager to Tam have są fun maszkety, wiesz o co chodzi. and to see the village. Będziemy mogli obejrzeć wioska. Forward to it. Taka, z której pochodzisz. Ja w Toszku, Toszek to taka wiocha, fest. Give you a Ostatnio wodę to widziałem w stanie stałym miną. Właśnie, odpowiedzialny dyrektor sobie trzyma w piwnicy trójgłowego psa. Ale to nie w piwnicy, na strychu. To było na strychu. Podesłanie do zagrożonego lasu za karę niespełnienia dzieci. Dokładnie. No jest zakazany lot i za kara trzeba tam iść, to jest hit. Łopiorony jaki plac. Czemu tutaj nikt we futbal nie gro? Sorki, nie, spoko. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Fajnie się z tobą idzie, wiesz o co chodzi. I had planned to extend an invitation. Chciałem cię zaprosić, wiesz, żebyśmy się sam napili, a potem ściągniesz pianę nie tylko z mojego piwa. Ja was przepraszam za dzisiejsze teksty, ale ja mam po prostu dzisiaj taki humor. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. A jak ona biegnie, nie? Ona tak... Take it as an elective class, believe me. I believe you. I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected. Twoja muter wybrała dla ciebie takie szpetne bryle? Nie, taki epny Charizard, wiesz? A, już wszystkie nagrody na świątecznego live'a przyszły. Kurde, tu FS piknie, wiesz? Wszyscy gadają, że właśnie na dzieciątku możesz przynieść tutaj, łozresz się jak świnia i na pasterce będzie najgłośniej śpiewał Cicha noc. Kaj ci wszyscy też będą gadali, żeby już zawarł pysk. Przecież. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in Revelio. this area. Oh? What's so special about them? They Patrz, are jakie chaszcze. to look at. No kuknij się na nie. You can also use them in potion making. Zerwałeś wszystkie chaszcze. To fajne. No idziemy, Frela, idziemy. Look, from the forbidden Kukej, forest. kukmal. Hippogriffs. Hipogryfy nad lasem. Ubierz jakie to są epne ptoki. Spotted nearby. Chętnie bych się przejechała na takim epnym ptoku, jeżeli wiesz o czym godą. Absolutely.
Nie, jednak nie dam to na rolki, ja wytnę w ogóle to. On the left. It's off limits to students, as the name implies. Czekaj, po lewej mamy las. Professors claim Dobra, it czekaj. is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ej, tam nie można przyleść. There's Hogsmeade Okay. over the crest. Past that ruin. Idziemy do zakazanego lasu potem, co? Znaczy ja sobie pójdę. To są zakazane drzewa, bo tam są najlepsze prawdziwki. Pójdziemy razem na grzyby? Ci pokażę mojego prawola. Tak dziwnie wygląda, jak oni tak latają. I would spend all of my time exploring if I could. Jakby ich mogła, to bych cały czas lotała po placu. Surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area. Jak Weasley mi gada, skąd ty wiesz, co tu jest na placu, jak żyje tu nowo? She knows more about me than I have. Jeruna, ona mnie obserwuje od kiedy z haźla wyszła i zabrakło szczoteczki. Much can be gleaned outside of the castle walls. Prawdziwki, które skosztujesz tylko raz, lepszych nie zjesz, dokładnie. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Jak ci się łazi? Everything was so new and unfamiliar. Wszystko było takie nowe i nieznane. Getting used to things. No jak żeś wylazła stożka i ze 4 ścian z oknem ze kratami, to się nie dziwia. But it is Dziocha. here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Kiedyś dziadek mi gadał, że nie mogę wyjść, I would say. za te drzwi, bo tam są dużo nowych rzeczy, których nigdy nie widziałach. Kiedyś mnie szlak trafił i tak obejrzała co za drzwiami, a tam niebo, Klara, Toki. Opa miał rację. Come on! He is the Hogwarts caretaker. Panie Miesiączek, Worse for wear. panie woźnym. Hello, Mr. Moon. Have Nie ma you Miesiączek. here? Kukaj na tego hopa. Is everything all right, sir? Ja, Zeksiejny Ozar. What did Mr. Moon? Jemmy, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Nauczymy się skradania i Petrificus Totalos i jedziemy. A demiguise. I think he had too much fun. Oczywiście, bo dobra zabawa to kiedy jest się narąbane jak świnie i się nie wie co się... O! Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. Eee, I am happy Nie to wiem. explore whenever you'd like. Rumors being Kamień what they are, księżycowy. it Miesiączkowy kamol, żeśmy would zabrali. be nice to have a friend with you. I'll keep that in O, mind. fajne to są. Thank you. Ale podoba wam się, że jak w takim stylu to dubbinguję, czy trochę przesadzam? Możecie mi napisać rzeczywiście. Ja się nie obrażę, po prostu to ma być rozrywka dla was, nie? Czy chcecie tak bardziej, mniej, It is hard to know where to start. chcecie bardziej oglądać ten świat? Broomsticks is the place for butterbeer. No znowu o tej... Any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. No jak I can't Jak find wyżrasz 6 browców, to się nie dziwię, że z każdą wizytą jest co innego. Jak on śmiesznie skacze. Skaczcie do góry jak... A, dobra. Professor Weasley said that you need to get potion Ty recipes, potrzebujesz te spellcrafts, some seeds. przepisów sam na Gornek i Gorzoła. Of course. Na różdżka. O, no oczywiście, że nowa różdżka. Hopie. Słyszałem, że jest najlepszy w krzyżowaniu różdżek. And still have time to explore a little as well. To ciś coś kupić, a potem przyjść do mnie, sprawdzimy ta twoja różdżka. When you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Wioska pełna różnych atrakcji, sklepów, pełnych ciekawych miejsc, które możesz się dostać dzięki swojej mapie, przewodnikowi. Nie otwórz mapę. A Hogsmeade jest osobną mapą w ogóle. Sklep sportowy, Ollivander. No to pójdziemy do Ollivandera.
Dobra. The headmaster's incompetent, incapable, completely inept. Revelio. Keeping away from today's young. O, bryle żeśmy zdobyli. Revelio. Revelio. Cześć, Adik. Szkoda, że wcześniej nie było, bo była beka. I chyba rolki będę zrobił z tego, z... tego szpilu. No beka wyłazi. Dobra, ta się już pobawiła nami, naszymi, byśmy kulali z tą... Jak ona, Nadia się nazywała, Gancygal. Dobrej maszkety. O, zeżeremy wszystko. Muzyk tu jest, to fajnie, to nie będę się wydurniał. Kojarzę, ale nie pamiętam co to jest. Wiem co to jest. Ja wiem co to jest za muzyk. O Chopin, ostatnio jakbyśmy byli, to Chopin grał. Revelio. Szczerze, ja sobie będę już siadał i będę słuchał jak gra to pianino. Ale to wiecie. Tu hajs. Włazi z żero, nie? A czyli teraz znowu to jest. O, będzie lubię. Revelio. Musty świstusy. To przepiękne szkloki, które podobno zawierają żądła żądli bąków. To niezwykłe kulki sorbetowe, które po zjedzeniu wywołują u sobie spożywania lewitację i nad ziemią. No fajne. Nie biała bawiła się kulkami. A Sebastian różdżką. Tak, dzisiaj już skrzyżowaliśmy swoje różdżki ze Sebastianem. Będzie zapis z tego oczywiście też, to możesz sobie potem początek obejrzeć. Adik, warto, uwierz mi. Revelio. A, mamy. Eksplodujące cukierki. To jest pierścień profesor Weasley. Dokładnie. Więc jak skończymy zadanie, wtedy będzie pulsowanie pierścienia po ostrych różdżkach. Obejrzę potem, no tam beka była.
Bo tutaj robimy normalnie dubbing. Ale kalenie kocika. Bo ja robię wszystko, żeby nie zrobić głównego wątku. Accio. A! Sorry, ale ja lubię eksplorować też ten świat. Zrobimy dzisiaj ten. Revelio. Tu mamy maki. Idziemy tam. Złocone drewniane okulary, o. Jest, Lumos. Latarni, dobra. Smoczy długi płaszcz, to potem zmienimy. Tu jest. Chodź. No i zrobimy. I gitara. Reparo. Fajne efekty dźwiękowe. A, już nie możemy iść tak daleko, dobra, szkoda. No teraz jak się oddalił. A normalnie bych poleciał, zaśka i się tam nie da, no ale dobra. O, mamy kolejny ten. Taki. To tak przynajmniej nie, jak myśmy te kruny żeśmy zdobywali w God of Warze. Ale super było zdobywanie krun w God of Warze. Mi się podobało. I wszystkie zebrali wtedy. Revelio. Levioso. To jest to. Fred, zajmij się głównym wątkiem. Ją wyturbiło. Revelio. A tam co jest? Się rusza. Ej, to jest świetne. Reparo. Ale fajne. Mi tak powstał kebab. Revelio. Czekoladowe żaby. Fajne, tutaj wiecie, tutaj... Dobra, idziemy do tego Olivandera i tak dalej. Już je robimy. A, czyli tak ustawiamy znacznik do Olivandera, dobra, lecimy. A nie jest daleko, dobra.
Ja nie wejdę tu, ale głupio. Revelio. Dobra, idziemy do Olivandera. Dobra, jedziemy już. Sorry, ale ja lubię. I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking For a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time. Ty, szukam różdżki, muszę ją powiększyć. Are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard. Słyszałeś o nas, nie? My powiększamy różdżki tylko w 5 tygodni. Wystarczy tylko i ci powiem... I więcej ci nie powiem, wiesz, bo... podstawa marketingu, wiesz o co chodzi. Słyszałem, że już skrzyżowałeś swoją... Słyszałeś, że skrzyżował już swoja różdżka ze Sebastianem. Cały Sebastian. Pamiętam go ze czasów szkolnych. Potężny rdzeń. No z takiej armaty to se możesz strzelać. Rzeczywiście. No wymachaj tą różdżką przy mnie. Dawaj, machnij mi tą, jak tam z starych czasów. Pierunem miałeś machać, a nie wystrzelić od razu. No, ale myślę, że ta Nadia, albo jak ona ma tam, będzie zadowolona. Czekaj, obejrzymy. O. Na 5. roku już się krzyżycie różdżkami. Się boję, co będziecie robić na 8. Gdzie się kule? Gdzie są kule, ja się pytam. Będą zaraz. 10,5 cala ostrożnie. Spróbuj ta. Trochę wyrobiono. Wyciągaj ją z życi od proktologa. Pieruna. O nie, hopie, ty musisz trochę zedychnąć. Pamiętam, jak ciotka Helga kiedyś próbowała się nią bawić. Zrobiła większy bajzel niż ta Nadia w etoszku. Pójdź sam. No jeszcze tylko zielone te. Różdżka z Furasa. O, bez co mam dla ciebie. Bierz ją. A właśnie, a czyli co, ukończ różdżkę. Co my mamy robić? Hebanowa, słuchajcie. Włókno ze smoczego serca, odrobinę wyginające się. 10 cali. A, to jest ten. No jaką bierzemy? Teraz pomożecie mi ciepły brąz. 9,1/4 cala. Nie, też petno. Ta jest dobra, ona wygląda jak ta, nie? Jak różdżka z tego. Tylko... Dobra, bierzemy ciemną czy jasną? Ja bym wziął tą. Weź włosie jednorożca, pomaga hemoroidy. Co ty gadasz? Ciepły brąz, to nie. Pierścieniowa, ale nie ma włosia jednorożca, czy jest? Nie, wezmemy tą i wezmemy czarną. Robimy tak. Długość. Ostrza, krawieszczyna, jodła. Bo jodła, bo nie jest głodna. Niektóre jak zwykle bodyle wyglądają. No właśnie, nie? No to zgadza gady, z czego to będzie, nie? Damy jodła. Świerk, wino, orzech włoski, cis. Jaka jest jodła? Jodła. Długość.
Jak najdłuższa. Czekaj, jest 9,3 cala? Jest 9,3, pa, specjalnie to zrobili. Lepsze obecnie niż w Cyberpunku. Nie, domy fez najdłuższe. Dość gibkie. Gibkie! To się czy musi gibnąć. Dzisiaj wybieraliśmy rozmiar mojej różdżki na live. Co dzisiaj robiliście? Sztywne. Nieelastyczne. Zrobimy sztywne. Długo, sztywno, różdżka. Włos jednoróżca pomaga na hemoroidy, ja? Włókna różdżko serca, mieli rolę radzenia różdżki, pozwala stosować potężną magię. Pozwala stosować spójną magię. Bardzo różnorodną magię. Czyli włosie jednorożca pomaga na hemoroidy. Dobra, to bierzemy. Przekonałeś mnie. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Ale pozwolę, co jeszcze mam do powiedzenia. On. How intriguing. No, zobaczymy. What do you think? Kurde, jak o tym machna, to frela. Another wand, another beginning of a bright and magical. Jeruna z taką to hopie. Będą rajzy do ciebie fes. Rajet. Będą fes do ciebie rają. How did that feel? Intrygujące, awada. Przypłyłek, słuchaj, mnie coś energia wzięła. Ja, jak pokażesz to frele, to ta energia wyszczeli jej tak, że na jedno augen będzie ślepa. Ja już takie ślepy, obejrz jakie mam augeny. No widzę właśnie. Jeruna, nie baw się różdżką za często, hopie. Pamiętaj, żyj odpowiedzialnie i baw się też odpowiedzialnie. Nie zdziw się, kiedy twoja różdżka czasami ci urośnie albo oklepie. Z wiekiem to się zmieni, pamiętaj. I o tego nie wiem. No właśnie patrzę na ciebie, ale cię nie widzę. No widzisz, podobno jak za często się bawisz, to oślepniesz. Dziś jest mody, chociaż patrząc na twoje kudły, to już jest stary. Dobra, ja już zamknę ten. O ty gratwy. Boże, co ja słyszę? Co? To był głęboki. Nie wiem, właśnie, no, Adik, no, jak ci to powiem, to dzisiaj cały odcinek tak wygląda. A my mamy iść. O ty gratwy. No mogłbym grać nim jako Otkę, ale on jest Geralt specjalny. Księgi i zdwoje, tak? Cybuchy. A tu. Sietka Henryka cię opętała, dokładnie. Ale przeczytamy sobie te artykuły jeszcze o tym Harry Potterze. To było z niby z TVN7, coś takiego to było. An inquiring mind. Revelio. Czekajcie. O, już mamy teraz tego Hogsmeade. Krzynia, to idziemy. No, bo jest kasa. Tak jak typowy Geralt, najpierw ukrada, potem Klara. A ja z Klarą, właśnie. Siema stary, mam nadzieję, że masz taką fajną księgę i mi pokażesz, jak wykorzystać różdżka moja. Nie, my wodziona tu ważymy, co ty torbisz? Jest jak jest Thomas Brown i nie zgadniesz, czemu mam tak na nazwisko. Miałeś lekcję czarowania? Ja jedna mnie oczarowała. Jo, widzę, że ci masz, na zoletę byś poszedł, szmaterloki masz w brzuchu, ale naprawdę to gruźlica, opie. Lekko nie masz. Ale słyszałem od Ollivandera, że mózg twardo długoróżdżka prawie jak moja. Ci coś pokażę. Słuchaj, profesor Weasley
Też jej kiedyś pokazałem różdżka. Wiem, Tezek próbował, ale była zajęta jakimś koniem albo bobrem. Ja wiem, o czym ty godos. Słuchaj, Wodziona to jest najlepsza zupa, jaka żyje. Tak ją wyrwał. Tylko ona mi coś tu robiła, że żytni trzeba wciepnąć, a ją ino przednie zechmiał. Dlatego powiedziała, żebym się ciulał na drzewo i od dzisiaj przepisy daje innym. Jadowej. Super. Słuchaj, pamiętaj, musisz na początku knobloch wziąć, potrzeć, wciepnąć to do gara, woda i chleb. Jak masz szmatraleki w brzuchu, to pora na odrobaszanie, dokładnie. Dobra, ale to jest najgorsze, że ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. Ja torbia na bieżąco. Tu mój arobaka musisz zalać. Magiczny wzór stół zielarskiego odblokuje zdolność wyczerpania stołu zielarskiego z mądrzyńcą, żeby go hodować różne rodzaje przydatne rośliny. Stół wyczerpania stoliska do eliksiru spełnia wszystkie wymagania w zakresie ważenia eliksirów. To bierzemy. A to za darmo i tak. Słuchaj, możesz wodziona, ale możesz i inne fajne zupy zrobić, tak jak siemniutka. Co to jest? A mnie tu nie jesteś, tak jest biedny jak mysz kościelna. Kurde. A nie, to są moje, dobra, nie, to nie. Gdyby nie latały hardo ciebie srogie gołębie, to by obsrały łopla, dokładnie. Dobra. A idziemy dalej. No ja nie wiem, kaj my idziemy dalej, czekajcie. A, na eliksiry mamy iść, tak? To pójdziemy na eliksiry, eliksiry są tu. Chyba lecimy. Revelio. No i 7. poziom mamy. Jak będę już miał jakieś umiejętności i tak dalej, to wszystkich rozwala. Ty co tu ważysz? Czemu gorzą? Słyszałeś, że robisz najlepszy gorzą. No hopie, popatrz jak ja mam ryj. Bez chleja bez 3 lata i nie pija od godziny. Ale to zaraz się zmieni, bo widać, że mam kamerata. Pamiętaj, gorzoła to jest najgorszy rzecz, jaka może być. No pewnie, dlatego ją pija, żeby inni nie mieli. I to jest na każdą moja dolegliwość. Na hemeroidy szczególnie, dlatego stoję bez całki dzień. Jak zauważyłeś, że nie ma tu stolików, chyba że jakoś Frela przyłazi, to wtedy jedyne miejsce, kaj może usiąść to na mnie. Ale żeś tu rozkminił, aż miał geny wylazły. No pewnie, hopie. Możesz ale mam powodzenie fest. Krzesła to przeżytek. Ważne, żebyś ty był stołem. Nie wiem, o czym ja teraz torbia, ale możemy coś uważać. Na przykład żytnio 70%. Co ty torbisz? 70%. Ja hopie. To idealne jest na usuwanie parmezanu z pięt i przeczyszczanie uszu oraz gardła. Najlepiej jak to wszystko naraz wlejesz. Albo do gumioków jak jedziesz na tirach, to wciepujesz tam gorzoła, dajesz tam stopy i się możesz ożreć, a jak dmuchniesz to masz 0. Więc hopie, pójdź jademy na tripa, weźmiesz swoja długo-corno różdżka, wezmemy Olivandera i będziemy grać na perkusji. Jest jak też... Dobra. Sorry, że ja tak torbię. Grać. Dobra, to kupimy. Przepis eliksir, który zwiększa obrażenia zadałem przez osobę pijącą. Na razie nic nie chcę kupić, bo ja nie umiem. Brałbym w ciemno. O, dawaj.
Dobra, i kaj mam jeszcze iść? Magiczną rzepę. Tam będzie popiska, jest magiczna rzepa. Magiczna rzepa. Dobra, idziemy tu. Ale będzie materiał na rolki przez to. Mamy następcę Yellow. Ale to są live'y, no. Tylko, że ja to na bieżąco robię, no. Ja tutaj... Idź po Odisha. Idę po Odisha. Siemano, chciałbym ci wytramolić Odisha. Hopie mi tak grzyb urósł, że hopie ja mam inogluma, więc możesz go powoniać. To najwyżej. Zobacz, jak mi broda urosła. Mam na to specjalny sposób. Po prostu być biednym. Widać, że się biedny. Hopie, ale... O nie, zgubiłem się, sorry. Wiem, że tak jest biedny. Mój dziadek był biedny, pater był biedny i kontynuuje ta tradycja. Tylko ja będę jeszcze biedniejszy, będę najlepszy w tym. Hopie, asceci to mogą hopie mi buty czyścić. No chyba ja. Hopie, ja mam takie fajne nasiona, że jak to weźmiesz, to ci urośnie 4 razy. Nie słuchaj tego Ollivandera. On mi zabrał cały sklep. Kiedyś przez moje nasiona najbardziej rosło. Dobra, co on tam ma? Obiegwanie możliwe prawie w moich... Ty, mam coś fajnego, po czym się super poczujesz. Well, that's everything. Better go and find Natty. Dobra, chyba kończę na dzisiaj. Dobra, leć. Na razie. Trzymaj się, Adik. Trzymaj się, cześć. Jak jeszcze wygoszczenny w to samych kaloszach będzie mi się kąpać i hodować grzyby, dokładnie. Czy w toru nie będzie? Nie, niestety nie, bo ja muszę ciś. Przykro mi. Ale będzie, znaczy tak będzie w sobotę, nie w sobotę też nie może być. Możemy się umówić na klachanie, ale nie dzisiaj. O nie, ja mam teraz zawalone. Ale będzie jeszcze after przed świętami. Tak się może mówić. Dobrze, Tymek? Ciekawe co tam jest. Dobra, o Jaruna bych teraz spadł. Ta minimapa jest taka mini, hehe. O, jest. To ona stoi na środku tego placu. Po 50 sprzedajesz czy po 100? A ile ino wrzyć? No chyba cię ciulnęło. Ja tu stoję, czekam na ciebie, a nie sprzedaję różne towary. Ja wiem, Tebek, nie ma problemu. Ważne, żebyś wypoczęty, nie ma problemu. Jeruna, przecież to jest Unkel Jorguś! Dawaj, kaj uciekacie, jedziemy. Ale on znowu rozwalił. A, kontrol. Ja tu kontrola nie będę używał. Ale dostałem po ryju. A, dobra. A, on robi 2 ataki, dobra. Ale zrobiłem unik, co jest?
Zginąłem. Took him long enough. We need to make sure he stays that way. Accio. Ten munkel pogorzele w każde święta. Ciu! Aha! Go zwalił na proch te. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. Ja? Tego zdupił tak, że obie nie ma co punkta zbierać. Are you all right? Wszystko git. Ja nie z takimi bydlakami się dałem radę. No ja też dawałem z takimi bydlakami radę, więc wiesz, jak coś to dam ci numer mojej różdżki, wiesz o co chodzi. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few Weźcie, zróbcie tu sam trochę ornung, bo tu trochę rozwalili. Ja, bo ja mam za ciebie sprzątać. Ja, wyobraź jaki ja mam epny cylinder. Co myślisz, że ja w tym klejdzie będę tutaj pucowała? No jeszcze poszła, kurde. No dobra, to reperia, nie? Reparo. Hello there. A moment if you would. I will see what's No i po cała woda, dokładnie. One less thing for Officer Singer to worry about. Lucky they didn't do more damage. Revelio. 8 na 8. Wszystkie przewodnika w Hogsmeade mamy. Jej! Reparo. A jakby ktoś tam był w środku w tych grozach, nie? Ciekawe. O, poskładaliśmy kartony. Hanka Mostawek byłaby dumna. Dokładnie. Po co sprzątać? Dokładnie. Reparo. Accio. Revelio. O, to jest Hengsztyk z no? Posąg Puchona. Hengista z Woodcroft, uważnego założyciela wioski Hogsmeade, i potem został wypędzony z swojego domu przez mugolskie prześladowców. No teraz nie ma. Reparo. Dobra, no to już mi to. Zachaj z tym sklepikarzem. Tak, doskonałe narzędzie do tuszowania zbrodni. just talking about you. Revelio. A, pogadamy. A to już normalnie z nim pogadamy sobie, Hello, nie? sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier. Dajcie znać potem, czy chcecie w następnych tych odcinkach z Hogsmeade, znaczy z tego, taką gotkę. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford Wyjątkowy towar, jeśli wiesz o co chodzi. protections, as it were, life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. Dobra. In thanks for what you did today. Nie przyjmę tego, to zbyt hojny dar. Co ty to robisz? Dawaj. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Jak dają, to bierz.
Jak tymczasowo niedostępne? Jakie pieruństwo? A teraz, ekran wyposażenia, dobra, aha, dobra. Okej, ofensywny i defensywny. Nie no, my jedziemy z ofensywą, fes. Sprzedawać klejdy, bo tylko 20 sekund może. Aha, dobra, to sprzedam. Czekaj, ja muszę... What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, Ja idzie się użreć! just one butterbeer. Gdy musimy się zgadać, dobra. Head to the Three Broomsticks. Sounds like a good idea. Ja pójdź idziemy. Just stand this way then. No nie! I sell even more battle Ja chcę wyposażenie. To jest wyposaż. Chyba zmienię mu trochę. Muszę być jak kompot co niedziela, dokładnie. Z różką mogę. Dobra, mamy tu jakieś ataki. Ale kupimy coś jeszcze, nie? Nie planuję, że bitki sztrom myszy słodkie. Planuję, ale jeszcze nie ten. Ja się z tobą skontaktuję. Tym jak pamiętam o tym. Dlatego powiedział, że było oficjalnie się kończy ta jedynka. Nie jest brak ulepszenia. Nie są braki ulepszenia. Ile mam kasy? 710? To nie, to mi szkoda tego. Ja muszę wrócić laptopa w styczniu, nie? Ale spokojnie, to wiesz, się tam wcześniej znać. Fajnie, że oni się tak ruszają. Oh my dear, you look simply glorious. Let me guess, Vila blood. Chyba zaraz Assuming kończymy. he's not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. Chyba na tym zakończymy dzisiejszego tego. Ale jeszcze przeczytamy te artykuły, co? Ja je znajdę zaraz z tego. Tam furgo ten. Patrz, ile tu furgo tych. No, dobra. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Pójdź, bo tak się zdychał tym, że słysza. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. Pójdź szybko na piwo, to trzeba obgadać. Dobra, ale mamy coś za głównej fabuły znowu. It's a treat to see you, Lord Gog. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Czemu ja mam męski głos? Ty czegoś nie rozumiesz, czy co? Now, what
What can I... Oh. There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Ona ma męski głos. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Bo ma różdżkę, no właśnie. Something's not right. Właśnie, coś tu mi nie gra, no właśnie. Usually have to deal with. time. On, widziałeś jak on siedział, on tak siedział, ten nasz ten. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Jak źle wygląda. Well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. O, obieram, jest on czy ona oberem, kelnerem? Właśnie nie wiem. Ja nie wiem co to jest. No, ma jabłko Adama, więc to jest chyba hop po prostu. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Ober to kelner po chińsku. No to teraz ja będę wiedział. Ranrock and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Kurde, czekajcie, bo musimy skończyć główną fabułę, żebyśmy skończyli w ogóle skończyli. To ile oni siedzieli w tym ten? I am certainly glad Serona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor, No miało być, nie wiem, ja nie wiem, po prostu nie wiem. Ja się wiesz I don't tak. want her to worry. Nie wiem, skrzydło astronomiczne? Nie. Tak jest szybka podróż do mojego pokoju. Kaj, jesteś w Gertrudzie, na pewno. Jak ja mam tą szybką podróż zrobić do tego, do mojego tego, co? No, będę znać tylko wszystko. Klasycznie. A, dobra, no to trzeba się domyśleć, no to trochę głupio. Knefel, a, no to fajnie, dobrze wiedzieć. Dobra, ale tak to jest jak na nas. Ja się jeszcze będę wyłaził i będę, wiecie, sznupał po tym. Revelio. O, możemy przeczytać pocztę.
Przyjdź do mnie, odkryłem coś w medalionie, który znaleźliśmy u Gringota. No to dobra, i to zrobimy następnym razem. Więc to by było na tyle, moi drodzy. Jeśli chodzi o dzisiaj, dziękuję wam bardzo serdecznie za to, żeście byli. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? No i zapraszam. Oczywiście godzina 18 w sobotę świąteczny stream z nagrodami, ze konkursami, ze wspólnym szpilem. Że nawet będzie będzie tier lista, wiecie czego. Nowych mega ewolucji, więc serdecznie zapraszam. Incendino, pamiętam, żeś napisał, pamiętam. Znaczy ja tego nie będę robił, dopóki tam pójdę. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnego, bye, pa.